أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye keram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar hadem Shobbir Ahmed, onorar muúntu kessú duniyabir hóbor loiyóre cúmar ógi. Duniyabir hóbor hoibar agottí onorar beggúnore juma mubarek. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanor jumare kobul ata formok. Allah subhanahu wa taala añára beggúnor jumare zoriya banaiyóre Allah subhanahu wa taala aibó de jumare yó nosib ata gorok. Amin. Zedún juma ibán mare nai, godo juman mare accíl, tarar Allah pake koboror azabore maf gorí dok, tarar somosto gunare yó maf gorí dok. Amin. Héndilla Allah subhanahu wa taala añára beggúnore aibó de Romzan mac, rahamotor mac, mac ibare fottí zonore kodor gorí faribálla toufik dok. Amin. Allah pake fottí zonore sehet ata gorok. Bimar faisala goijjé de óile, muckilat faisala goijjé de óile, Allah pake inore hótom gorí, normal, Allah pake añára fottí zonore 30 ruzare asanor sáte, afiyator sáte dóri faribálla toufik dok. Amin. Gelda bosór mare Romzan macore lok faiyóre mojburi, muckilat, bimar, inor zoriya zodi ruza dóri no fare, Allah pake tarare yó e bosóror Romzanor ruzare, 30 ruzare Allah pake dóri faribálla toufik dok. Zedún báinde comment mare, personal mare salam diyo beggúnore, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah pakor salam, sakina, borkot onorar hañse nazil ók. Amin. Ar zedún báinde bóinainde duar dorhas goijjó, Allah pake fottí zonor jaiz armanore, jaiz duare kobul ata formok. Amin. Te hósusan añí onorare foilla cúrut mare Bangladecor agottí hóbor hoi, Bangladecor mare ziyán niki Teknaf buli hoó, Kosbazar. Te kemp 20, ziyán niki Musuni kemp buli hoó, yíanot mare mane ki gór zoille, eçe kessú bicícca luksán óiye mal samana, ar uggúa masum bacca cóhid óiye, zibá góror bútore accíl, ma baf, onnafa, fawa, duniyati furai giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Toi Allah taala baf mare sobor ata gorok. Toi eke digar, eke digar, barbar, barbar zoler, haçer, marer, sirif kempor bútore zedún piyadna bongzong muckilat ókkol amme samme goram forer kempor bútore asé de mozlum ókkolot. Kiyólla mor hozorot ól, papi goríbo de ezzone saza 10 zonottú bukot goram foribó. Papi ezzone goré de óile, naformani guná ezzone goré de óile, toi cókti tákonor fore papi inore, naformani inore rukíbar cókti tákonor fore cókti zodi estemal no goré de óileyo, beggúnottú saza bukot goram foribó. Barbar, barbar noóile gór zolai der, noóile manúic haçer, noóile dóri loi zargói, noóile aiyóre zulum gorer, noóile báñgi di zargói, noóile dhatha loi zargói, e rohomor hálot ókkol onora dikór kempor bútore. Toi Allah taala buzá zar de ki beci naraz. Eçe bútore beggún naforman no, kempor bútore asé de, eçe bútore alhamdulillah beggún mozlum. Zinor zoriya mozlum ókkolottú duk fam forer. Zinor zoriya mozlum ókkolottú Allar azabot mare hissá lom forer. Toi kiyólla mor hozorot ól, Allah taala saito Uhudor zibá niki jong asé, ibát mare Rosul sallallahu alaihi wasallamor donda mubarek, dat mubarekore cóhid no gorai faitto. Te Allah taala kiyamot foijjonto Allar kanun ziyán asé, yían beggúnolla ek dilla. Toi Allar azab aiyé de óileyo formadar táile aibó, naforman táile aibó. Kiyólla yián Allar faisala. Allaye goijjé de faisala de ítalla. Te ehón mor hozorot ól, kemor bútore barbar mamala ókkol, barbar mamala ókkol ó, héndilla zedún onoráre hoiyí, héçe bútore oinno mamalare hól gorí fare. Ekzonor zan loiyé, duizonor zan loiyé, sisigin. Mane ki, Rohingya ókkolor bisar no táileyó, ekzon be, duizon be loss ódde. Zin gór zoler, zin niki endilla tobai ór, inor mazé beci loss. Lak lak manúic toba ói zargói. Bout muckilor sáte racen fadi hín loiyóre guzara gorer, hodugún mojburi loiyóre tara guzara gorer. En no deki Bangladecor kemon mazé Rohingya ókkol kúcir sáte aiccé de no. Mojburan, muckilat, amme samme goran foijjé, zalim ókkolor zulum ókkolor zoriya an foijjé. Honikka hone kúciye aiccé de hén no, hámica támila aiccé de hén no. Ódode beci tadat acá yián gorer de añára wapes añárar wotonot mazé zaiyum. Yián acá goríyore boiccé, lekin Allaye kobul no gore. Zeñtté Allaye kobul goríbo, zedin rizik muhajir kemot asé de, tarar rizik Arkanot mazé zedin Allah pake loi zaibogói, hédin tarattú rizik héçe zaiyóre házom goríbo. Te Allah pakor hókum sára hono mane ki uggúa fata foijjonto, uggúa dul foijjonto uggúa lori no fare, Allah pakor hókumor muhtaj zorurot. Te buzá za de Rohingyar hókor uore behétor de muhajir kem yián. Te ítalla Rohingya ókkolore Allah pake prai 10 bosór foijjonto Bangladecor hédmot lobai, Bangladecor zobinor uore Rohingya eginor dekbal gorar yián ammar Allah pakor cúkuriya saniyan, Bangladecor zine niki jani mali modot goijjé tarar cúkuriya gorí, ar gerami zine niki hár woktot mazé mozolumor sát de tarar yó cúkuriya gorí. Toi mor hozorot ól, Bangladecor mazé ehón halot onora dekór, hodún musibotor uore musibot. Papi goróiya ókkole gorér, drug bisi óiye drug biser, córab hóiye córab hár, zena goróiye zena gorér, zuwa kélaiye zuwa kélar, kotol goróiye kotol gorér, zulum goróiye zulum gorér. Héndilla nac gana adda goróiye adda gorér. Toi olfo maincé gorér, bec maincóttu saza bukot goran for. Te yián óiye de, Allah taala añárare cókti diye añára rukí fari de óile añárattú hámaka cókti loiyóre rukan foribó. Te yián mazé cókti keéngorí añárattú asé né nái? Burair tadad bec né hom? Burair tadad hom. Agar zodi beggúne zodi burai gorér de óile Allar azab kittú aibó. Lekin mumin tadad óile ze zagat mazé mumin táibo, zaga yián mazé burai gorér de óile ekzone gorók goi, duizone gorók goi, házarot lakot Allar azab hámaka aibó, burai inore no ruké de óile. Yián beci zorurot. Te aijja sukor uore dekír mojburan hoi no farer, hono ekkán gorí no farer, cókti nai, lekin saile miliyóre bout kessú gorí farer. Pablikor bol hoddúr de yián onora ettefak óiye de hédin dekó, dua goijjé de hédin dekó, 25 August banai de hédin dekó, ettefakor bol hoddúr de yián. Aijja Silong munatonor zoriya Allah beci naraz ói giyói, onora añárar loiyóre. Kemor bútore táiyore zare fa tare kidnap gorí farer. Zare fa tare meça bail diyore human traffic gora farer. Zare fa tare goli moto din tok, rait tok kotol gorí fela farer. Toi mor hozorot ól, kiyólla añárar bútore ki nai? Gathering, Silong mu organize ibá añárar bútore nai. Ar añára majority beci ónor fore yó añárar Rohingya majority beci, Bangladecor kemor mazé 10-12 lak din mamuli emon no, beci boro emon. Ekkán zagat zodi tuñí zodi agor zodi tiya gora diyo de óile toi tuñí dekiba hodún manúic de yián. Jumar mazé olfo manúic deki de, 200-300 manúic deki de, or beci lage de óile yá 10-12 lak manúicore zodi tuñí moidanot zoma goro de óile hodún manúic óibo. Ei duún maincór bútorottí aijja burai goróiya, olfo burai goróiya, zinore ei duún maincé rukí faittó. Lekin zar mora ze moribó, morok goi hoiyóre eri dile ki, eke digar, eke digar eri dile ki, barbar, barbar eri dinor zoriya Allar torfótti barbar, barbar añárare húciyari de, añára húciyar noi. Toi yiánolla mor báin ól, tuñí edde añí ze zagat mazé así, zaga yiánor mazé tuñí edde añí zendilla niki Allar hókumore maner, zin suke dekír rukí faranor fore yó zodi no rukí de óile, toi tuáñr uore, añár uore Allar azab no aibó né? Toi Allah taala barbar kiyólla azab ókkol dirar? Ín añárare húciyari dedde. Toi Allar hañsé touba goríyon. Ehón mor hozorot ól, añára hone hoddúr Allar formadari gorí di, Allah pakor hókum mutabik zindigi gorí di, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí di, hone hoddúr gorí di yián nizor de, nizor malike behétor hoi fare. Kemor bútore onora dekór, beci tadad dindar ókkol, hom tadad burai goróiya ókkol. Ze burai goróiya ókkolore no rukonor zoriya dindar ókkole Allar azab gozob ókkol lagatar tosbih sára zore fangori zorer át asé. Toi yián añí añár koumoré hoitó mone hoór, onoráre Allah taalaye demak diyé, zuban diyé, takot diyé, bout kessú onorá soóde óile gorí faribá. Toi yíndilla dui dinor agotí uggúa gura fua héndilla kidnaping goré, yá koré kidnaping gorí baade meçer bútore golai onorá bidiyó ibá deikkó bicí zagat mare. Toi fuaware dahañthi gine, gundaye gine, cándaracé gine, thiañ magar, toi bafe dar udar goríyore, koumottí thiañ loiyore, fuaware surai ainné. Toi onorá buzí soó. Toi aziya onorár inti zodi fua loi zaigói fare dóile dinor dóijja, onorár fuaindóre héndilla góror bútore rakí zorgói dóile, inor mazé onorár yó hosúri asé. Aziya onor fua loi zaiye onottú fucá asé dé ná di faijjó? Fucá nái dite hontí dibo? Aidda háliya zodi fucá nái de fua uggúa zodi loi zaigói dóile, toi ki ki óibo fán lager ítarar sáte? Tuáñre ná fucá diyé? Toi ítalla iín onoráttu yó bicí lola goré kemor bútore botoci gorón gán. Añára onoráttu ekkán cis bicí demakot mazé rakíyore guzara gorón foribó, añára musáfer. Añára nizor gór no Bangladec hoódde yián, yián añárar dec no. Añára meheman. Añáráre ketta ekkán na yayi temporary añáráre bana ki diyé dé, héstan diyé dé. Añára yiánoré nizor gór buli tariyóre zodi gór bañdir, noiya manik cis ókkol gorír, mar benol. Yián añárar boro bul. Anytime añáráre wapes lotait fare añárar wotonot. Te añárar wotonot zaibálla añára fiñsi goijjí dóile na, zaiyum de zaga yiánor samana toiyari goijjí dóile na. Toi añára kiyólla aiccí de zulum gorédde yiánolla no ni. Ódode zulum ín zodi abbar wapes aiyé tar dóile añára tar kiyólla zam forer Arkanor zobinot. Yián hoitó mone hoór onoráre. Ar héndilla mane ki Mongdot mare, Mog ókkole Rohingya ókkolor zagat mare, héndilla zulum ókkol gorédde, Mog bagi, ucce hóbor faiyé, military hóbor faiyé de ere. Duiyan zagat mare ucce bom maijjé de yián zana giyé, military maijjé de riya. Toi Mogore maijjé de re. Toi lekin Mogor maila fua uggúa mori giyé de yián zana zar. Manúic bicí luksán no, ucce zaga gór zoli giyé goi luksán óiye de riya. Toi goda háliya yó 16 tarikor din Mog bagi kobza goijjé de héndilla Pok Noija hoódde miyone igínor mare. Toi zaga ín mare military ki goijjé, zobordos hamla goijjé. RFA r midiyar mare cis yián highlight goijjé. Toi aikka fottita maijjé de riya, Pok Noijat mare. Toi air strike zehón maijjé, héçe bútore kuccu gór zoli giyé goi, lena ziyókkol foronor zoriya borbad óiye. Ar manúic yó moijjé de yián zana zar, uggúa deta ken, Pok Noijar uggúa, héçe yián nagirit, héçe yián uggúa civilians hoiyé zana yián, hóbor yián zanaiye RFA de. Toi kuccu gór ókkol zoli giyé goi, héndilla mane ki kuccu borbad óiye. Hóbor yián mare eddur likí diriya. Yar forettí Rohingya só zonore Muyai Sewa mani héndilla drug wagera loiyére dóijje diriya Bangladecot mare, Bangladecor doriyar inti, Cox's Bazaror crime ziba niki doriya asé, hé zaga íbar mare só zon héndilla BGB ye dóijje de yián zana zar tarare. Toi Dhaka News ot mare yián hoiyé diriya. Toi Rohingya ókkol onora sino, ere ziín niki Rohingya ókkol asé, ín óilde ziín niki héndilla bizar ham gorér, ín to civilians goríbo ni, ziín duk háiyére, hosto hái foóñsi de gine. Toi ín to Mog bagi loiyére mili zuliyére gorér de gine. Ere bútore 20 bosór lóti 55 bosór foijjonto asé de yián zana zar. Drugor ham ín gorér de. Kiyólla onorare hámica hoói ze háram háibo íte háram baze hálal ítar tar gom no laibo. Toi yián óilde mor házarot ól, Bangladecor hóbor. Arekkán hóbor óilde mor házarot ól, ziyán onorare hoiyí, kemp 20 ot mare, Mousuni bore, Mousuni kempot mare, Teknaf Cox's Bazarot mare. Toi 10ta 55 minitot mare riya, start óiye de riya, oin zola. Ere uggúa gura masum cóhid ói giyé goi. Toi yar fore mor házarot ól, yián óilde Filistinor kúci tara ceasefire goríbo hoódde yián mare kúci manar de riya. Toi tara Allah pakor cúkuriya gorér. Al Aqsa mosjidor muúntu 19 tarikor din final faisala ói giyé goi. Toi aziya 17 tarik, ar 2 din asé, Trumpor hátot mare kurusi gosái dibo de 20 tarikot. Toi Trumpe pressure donor zoriya Netanyahu ókkuare norom ói giyé goi, ókatot mare ai giyé goi. Toi ehón ziba niki jong óiye, jong íba mare Gazar edde Israelor dormiyanot mare jit har Gazar, Israelor har. Ar ibár mare mor hozorot ól, tará hondilla gorí kúci óiye, mani híndilla kúci video onoráre añáre WhatsApp channel ot mari di, toi eçé yó diyum, onorá saiba. Toi fuain ókkole hondilla gorí kúci gorér só, ceasefire goijjé de yián. Toi lekin 19 tarikor din ceasefire complete ói zaibou goi de. Toi Israelor ziba niki Netanyahu asé, íte be ceasefire óito no der, asól hotá óiye de. Toi Hamas to toiyar ceasefire óibolla. Toi ítarar ze niki delegation ókkol foóñiccé goi, Qatar mare, ítara beggún wapes aigiyói, ceasefire ói zagói bade. Ehón Netanyahu perecanit fori giyói. Kiyólla ítar uore ehón case ókkol beci asé. Ceasefire ói zaile goi ítare ehón beca beci cis ókkol ítatte hisab don foribó. Toi mor hozorot ól, ehón filhal aziya yó, goda haliya yó, dui din mili 80 zon foijjonto cóhid gorí félaiye, 200 foijjonto gáyel óiye. In fura kuwot loiyóre marer de, Gazat mare, ceasefire 19 tarikor din ar mari no faribó. Ítare Biden e foijjonto de rukai no fare, hare Netanyahu. Donald Trump e clearly hoór, ítara hondilla gorí pressure diye, hono búitok gore, okatot mara aigiyói. Mor benot. Duniyar mare beggúnottu boro bec fucá hamade, fucá ala dec. Yián óiye de duniya biyatobare American. Zedún weapon ókkol duniyar mare hátiyar wagera supply gore, besa kina gore beggún American ottú. Aziya zedún fucá diye Israelore, Gazare, Hamasore fura félaibolla. Lekin te fucá diyóre, hátiyar diyóre, furaibólla kucíc goijjé. Hár hon, zit hon, onorar hátor mare. Zit hone faiyé? Hamase faiyé. Lekin Gazat mare mozlum ókkole sukor faní félaiye de, cíl ókkolor bútore ahér zan eri di félaiye de, bodire rastar januare kutta foijjonto hoñre hoñre hádde. Héndilla Ismail Hani, Yahya Sinwar, héndilla aró mane ki Hasan Nasrallah, aró boro boro commander ókkol cóhid óiye. Sirif Gazar, Filistinor hókolla buli Allah taala zaya no gore, zit hare diye, Gazare diye. Zukon hátti foijje, powerful Allattú zukon foijje. Lekin te tabahi goríbolla buli te fura mane ki kuwot estemal goijje. Lekin tarar duniyar mare mor benol mozlum ókkolor bodduwa beci hótornak. Mozlum hoódde gin Gazar edde Filistinor nani on foribo mozlum. Uggwá boin cílot tiniladde boktot mare 2-3 dinor aguti. Cílot tiniladde boktot mare boinuwa 7 din foijjonto cílot tole. Zara cílotti manúic nilaito zar héçe bútore awaz fúnedde mailafuware boinuware nilaito zadde boinuwa yó hoódde Arabit mare. Añáre tuáñra nilaile zodi añár matár sul gair morote nidekó fán, tuáñra nidekó fán, añár ziyán niki hijab asé, yián fori no zagói fán gorí añáre nilaiyó. Tarar iman só. Yar fore tar uggwá gura masum bacca, 8-9 bosóijja. Íbar muúntu íbar baf cóhid ói giyói, air strike ot. Íbare fusár gorédde, giya journalist-e, tui keén hoót, ki hoiyún, duniyar mare hoiyóre hone bisar gorí dibo? Añár bafor nani házar házar baf giyói, bisar fai né? Na. Lekin añí Allaré diyum bisar, Allaye goríbo bisar. Yián bisar Allattú gorí don foribó. Añárattú honikka nai deri. Ze baf accíl baf óiye nai ehón duniyat mare. Mailafuaye hoódde añí Allaré diyum. Endilla házar házar wakiya ókkol asé. Guñça gór borbad gorí félaiye de. Ek family mare 12 zon, 15 zon, hodún zan ókkol loi. Onora añára fúnir, hoóir, lekin onora añárar sáte no. Tolla añára kojin sana gorí no farir, cisegin. Allah taala tara hár ekkán jinis diyóre, fucá diyóre, balki ziyán niki onora fisótte TV t mare dikór, in zoledde, ziyán Californiat mare, Lost, ziyán onora dikór TV t, 8-9 din foijjonto musolsol 3 lakor uore manúic dorbedor ói giyói. 12,000 gór sáf goríyore powder boni giyói. 10 million, 15 million, 5 million, 50 million ala gór uddú asé. En duniyar fucá ala ókkol. Ziyán zaga yián óiye de, fáhicár zaga, ziyánottí Hollywood buli hoó, onora hoi far. Lekin zaga yiánottí fottí macot mare 50 millionor dóre modot goittó hare? Israilore. Hare maribálla? Gazat mare maribálla. Gazat mare din tara boi boi TV t mare saito. Aziya tarar janaza, tarar motor body taratte sam forer, tarar tomacá taratte sam forer. Allattí hono hátiyar laiggé né? Allattí hono air strike goron foijjé né? Allattí boro cehencá asé honnúa? Allattú boro takotwala asé honnúa? Allar pakaçot mare zehón aigiyé goi, ziíne thiañ di modot goijjé, Gazar nasangharore saibólla, tobaire saibólla, ziíne nasito, sai sai kúci óito, fura félai inore, inore nalage. Malike bordac nogoré. Hodún masum ókkol, hodún rari ókkol, hodún nojuwan ókkol, hodún bafainde fuain hára félaiye, fuainde baf hára félaiye. Tallai mozlum ókkolor duare Allah taala ki nogoré, rod nogoré. Añára yó mozlum no ni? Lekin tarár mozlumiyot, añárar mozlum loi, tarár mozlum loi forak. Tarár mozlumor iman hondilla strong. Bana 19 tarikot mare faisala óiye de, complete óibo de 19 tarikot mare ceasefire. Doctor, mastor, gura fuain, bura, juwan, adi onora añára honókkan kimti cis hásil goille ki gorí? Kúci gorí, boro boro speaker aní, gana gai, nasi, rat bor enjoy gorí. Lekin itara cúkuriya gorér Allah pakor, tokbiror uore tokbir, azanor uore azan. Mor báin, toi tarár iman, tará yó to musolman, añára yó to musolman, tará yó mozlum, añára yó mozlum. Lekin añára loi tará loi forak ki? Iman forak. Añárar iman óilde ricwator iman. Añárar iman óilde rong bodole de iman. Añárar iman óilde hósu fatar iman. Tará só, sukor uore fottí din jonaza foitto de, hítar jonaza ze tar foddin foijje, ite foijje, uitar jonaza ite. Step by step hozonor jonaza foijje, duniyar mare beggúnottú boro só time nomaz fora za de yián óilde sirif Gaza. Hár halotor mare nomazore tará eri no de. Malikore sáte dóri raikké. Lekin Malik kúci, tarár kurbanire Malikottú fosón laiggé, taile Malike taráre eri di raikké deri. Malike sirif zobinore hókum goitto, zobine dósa fela no faitto né. Ze azab Israilore don foitto de, i azab yián kiyólla giyat zaiyóre diye goi. Ziíne modot goijje, lekin ziín hukmaran ókkole sát di hámoci táikke, itarar hácor ki goribo de? Yá to itarar hácor diker onora TV t mare dikor, hondilla gori zoler dikin. 100, ek ek sekenot mare. Speed 100 mail foijjonto mare de. Allah taala onore nifa faribo buli boiyarore fúañti on loiyóre ki gori dibile, dosto bana di. Aziya ziíne gurur goijje, takabbur goijje, fura fela, hátom gori fela. Mor báin, Donald Trump, yar agoti, añí zodi hókumotot óitam, Middle East ot mare hóde hátom gori felaitam añí hóde. Mor báin, Malike zare sát, tare honikkai suk tuli sai no faribo. Malike zare rakito no sá, tare rakito sá dóile duniyait raki no faribo. Mor báin, ítalla añára yó mozlum no ni? Toi añára yó to nomaz forir, lekin forak añárar manga, añárar hána, añárar torika, añárar dini Islamor rol forak tará loi. Ítalla Allah pake añárare hár ekkán modotottú ki gori raikké? Meherum gori raikké mor hozrot ól. Allah pake añárare ki gori raikké? Meherum gori raikké. Yíanolla buli yóre hoidde onorare, hár woktot Allah subhanahu wa taalattú añára ki goríyum? Allah pakottú magiyum. Allah pakor házanat mare hár ekkán jinis asé. Aijja añárar uore honó ekkán musibot aile añára duniyare buzai, duniyattú magi, dandak bandakore buzai, dandak bandakottú magi. Malikore buzai no honó din. Abu Ubaidar speech ot mare ki hoór? Foila cúrur mare cúkuriya goijje Iranor, Houtisor, Hasan Nasrullah, zin zin cóhid óiye, zine zine sát diye, Rashar yó cúkuriya goijje. Mor báin ól. Yar forettí Arob ókkolore hétab gorí hoiye, tuáñra añárare honó ekkán cisot mare ki no goró? Modot no. Lekin tuáñrar modotor zorurot no. Allah pak asé añárar sáte. To Allah taala jit háre di. Mor hozrot ól. Tolla hár woktot mare mozlumor sát Allah pak. Tuñí zodi sóiyi mumin mozlum on foribo. Gunagar mozlum no. Kafer yó asé no ni mozlum añárar nani? Lekin forak ki tará loi añára loi? Sirif iman forak no, lekin hamot mare borabor. Ziyán Allah pakor hókum asé, yían añárattú hóf asánor bútore asé. Mozlum dawa gorír ri, mumin mozlum ne oinno zat mozlum? Oinno zat yó no asé de mozlum. Yá itará só, Los Angeles ot mare hodún manúic dórbedór ói giyé, ín mozlum no niki? Lekin forak on foribo. Lekin yíanor mare añára kúci ói de hén no, lekin tuñí zehón zulum goríba, zulumor saza tuáñtte bukot gorán foribo. Tolla mozlum, mumin mozlumor niyos direct Allah pakor forodot no lage, direct zaiyóre Allah pakor hañsé foóñsibó. Honikka ruki no fare. Toi ítalla mor hozrot ól, Middle East ot mare ehón filhal 19 tarik foijjonto ceasefire, 19 tarikor din complete hótom ói zaibói. Corot zin diye gin, yar agotó corot in diye, yar age to Biden accíl, Biden e to Zeddún kotla kotli gorá bái, zeddún jan mara bái, beggún óilde Biden, yiánor zimmadar. Te ítalla mor hozorot ól, zaite zaite Allah subhanahu wa taala, onora só ceasefire yián óito sar, óito sar, óito no der. Fottí din nosanghar ókkol, fottí din kotle am ókkol gor. Allah subhanahu wa taala zedin ceasefire goijjé, zehón kotol ham goijjé, Allah pake azab yián nazil goijjé Californiar mazé. Yar fore te Allah pake ítara zehón ceasefire olla zehón theda neda gorer, Allah pake ducmonor áte ruk firai diyé. Ceasefire zehón ói giyói, ehón Californiar oniyo ki ói giyói, normal ói giyói. Mor bái ókkol, mozulum iginor izzot loi, jan loi, mal loi zehón kelaiyé, mozulum iginor malikor halotoré tara no deké, tara no sine. Allah hoó de íba ki gorí fare de. Yar agottú yó 1986 ot mare na, I think. Ódde same mamala. Ret balu, ret balur azab Allah pake nazil goijjé Americanor. Uggwá nuclear maille same ehón onora dekór Los Angeles ot mare same endilla. Uggwá nuclear e zeddúr tobai gore, yáttu baró bec tobai goijjé hoó de. 250 billion tiañ toba ói giyói. 25 zonor de, 25 zonottú baró bec jan giyói. Mor hozorot ól, 2 trillion foijjonto yiánor GDP óiye de Californiar. Te ítalla Allah taala mozlumore zulum gore de yián Allah pake bordac no gore. Te mor hozorot ól, iín óiye de hás goríyore aziyar hóbor, duniyabir eçe aró bout kessú hóbor asé, zibá niki uçe fua uggwá dóijje, fua uggwá kidnap goijje, endilla uggwá gundare dóri loi ainné, dahaite zonore. Te iínore tuáñrattú gosá dór no foitto, tuáñra gosá dór de yián tuáñrar boro búl, iínore mariyore ekkore tuáñrattú fura felam foitto. Kuttare di felam foitto endilla kuri kuriyore. Kiyólla aziya tuáñrare edugún toklif ókkol tara der. Tarfore yó tuáñra tarare eri dór, yián tuáñrar golti le. Endilla maincóre eri no don sa, ede sontrasi ókkol furaiya kemor bútore onora dekór hon halotor mazé tara giya gorer de yián. Manúic ókkolore ki gorí felaiyé, zina haram gorí di felaiyé, hon ekkán goittó no der. Te yar fore mor hozorot ól, Bormat mari ehón election olla buli Min Aung Hlaing or torfottí kempiu goijjé election goríbillai. Te ehón filhal ere tolottí añí onorare kessú video show goríyum, ahéri woktot mare video gín onora sini fariba. Te sontrasi ókkole fuain kidnap goijjé de endilla video, ar uggwá añárar bóin uggwáye ki hoór, onora fúniba. Te aró bout kessú asé ere, video ókkol añí ere WhatsApp channel ot mare tuli di, ere video ókkol asé. Zibá añí de no fara giyói Iranor video ibá añí tuli di de asé. Te onora channel ibá no táile onora góliyore channel ibá mare video ókkol sai fariba. Te eddur mare céc gorí dir mor báin ól, onorar bái Shobbir Ahmed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. يا وطننا، تسلم يا وطننا. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ze baiccá uwá mara giyé, ei maiyafua baiccá, maiyafua íba furi giyé de, maiyafua íbar nam óilde Aisha Sidika, bafor nam óilde Ibrahim. Ehón kissúkkon age bidiyó diyé diyé, bidiyó yíanor mazé ziyán niki bafe hañder, hañder de íba óilde baf. Ei kuñçibar guijjar mazé ziyán gór asé, gór yíanor tolat. Gór yíanor tolar mazé fúrar iththal de hoódde, ibár ei yíanor mazé asé baiccá íba furi giyé de. Yíanor mazé furi giyé de. Dúruli buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.